Горный лугар экологический лагерь для члены сели Могон Булулар. Булумню Тургун берет еще один хлоненлар. Семен Данила Патнам берет гостя Ортос Колотани Хинелюлир Сюме лагерь Оголорун Каттабихи корреспондент Михаил Мордовской Крюсте. Окордуктивных лабораторий в ресерчинчере экспедиция. От один вон кюнюттен. Вон алтекюнью гардери, а на Илгасине. Урата Харстана Сириараста. Упса экспедиция, вон Токосово, Каттынулла. Маман Могон, Эдерчинчере. Экспедиция тут дискунгер. Синевря ума берегиттен, булбуттар. Улла командный гасипута, ума кастен сипута. Тебета, она улла кербепит, она тахаран кербепитер мама мухат. Бубаше палантологический тюнем бастаголахан булгубут болар. Булла синя кюль унгур. Аттегар булбупут, инспектор тарегатта. Она вона эстедар сесенчиен деклатера сурьохтахт. Анголохтати минен. Тута сылдиан лаборатория, айлкага сылдиан. Опыт оңыролургар, оғыларга олыс көмелесті. Сіме лағыра, екі тэхінке ағысыллаққа, бұл бұлдубыт мостар, ары улахан мұхы бұлбуттара, ол кынан баран, ол мұс ары туға сақырыньоннаға туақ мәлтоқ ауысеті. Бұл мұс ұхына метруан ағыс, яғына алтаңар кейді. Тыннақ лабораторияға тұлай үрейге рас көстілерін, өнлерін көйірдерін, көтірдерін, қығыларын тұстақ саяатчылары күтті, елі қарағынан көрінлер. Әдір тінчияатчылар саңа өрек жылығар, саңа тінчияр үлелек арас тағынға көрекқа күттіғықтары тұрдыға. Михей Мандускай Михута, Мәддегестіғ, Горнай.